sicele ke kwapha kukwayara isiphi icebo elisukileyo xa sizawufumana umyalezo wokutyhila kwelitye ngoba xa lityhilile bawo archbishop enyanzeleke uba sishiye umyalezo kusapho ukwenzela uba mhla bekhumbula lo mhla bakhumbula umlayezo owashiywa libandla lasekufuleni mhla tyhilelitye likaJesu ndicela ke koodade abebabili ozasityolikela ngeSotho nomnye asityolikele ngeversion ye-English nomzuzu basahlabelayo ababini basolele kum abazasityolikela. Amen. Sesuluye Nkosini icolo elizukileyo sifumane isifundo sibhaliwe kwincwadi yeGenesis chapter 31 sithathe ivesi zibentathu kongamaxesha sithathe uverse 45 verse 48 and verse 49. Genesis 31 from verse 45 and verse 48 and verse 49. Ifundeka ngohlobo. uYakobe wathabatha ilitye waliphakamisa lasisimiso. Uphelela lapho verse 45. Start with verse 47. Sorry, verse 48. Wathi uLabhani lemfumba ilingqina phakathi kwam nawe namhla. Ngenxa yoko yathiywa igama eliyiGaledi neliyimizpa ngokuba wathi makabonisele uYehova phakathi kwam nawe sakuba sisithelene. Amen. Genesis 31 verse 45. So Jacob took a stone and set it up as a pillar. 48. And Laban said, "This heap is a witness between you and me this day." Therefore its name was called Galed. 49. Also his father, because he said, "May the Lord watch between you and me when we are absent one from another." Amen. Yaba Jacob umkalishwe alikemisa hore ibe sifile. Yaba nabane motho kolokotwana ona ibe paki maring akali wena ka
wona ho thweng ke Davide le a ipitsa ka hobane a re Jehova pakeng tsa ka le wena. Amen. Amen. Sicela bamtshelela sibusisa kizo. Amen. Singa moshanga nexesha bantakwethu. Sifumana nje lo myalezo. Xa sigqiba ukuthile Litye lika dadewethu uNtsaka. Uthi umbhali kapha uYakobi wathabatha Litye walimisa lasisimiso. Nali ikhaya lakwamshwadiba, ikhaya lakwaBaloyi, nali Litye balimisa futhi balimisa lasisimiso. Nakuba lesisimiso nama apha ku verse 48 uthi uLabhani uYakobi eli Litye lawuba lingqina phakathi kwam nawe. Utsho apho unanana ethetha nendodakazi uthi mntanam nali Litye elizaba bufakazi phakathi kwam nawe emveni kokuba sasikubeke kule ndawo. Sibuya ngoku sizobeka Litye phezu kwakho. Elisisimiso Litye elizaba lingqele phakathi kwendodakazi nomama. Tunanana asikulahlanga apha mntanam. Namhlanje sizongqina okanye sizofakaza okokuba nali Litye yaye ifundiwe bawuzikhaya emveni kokuba beligqunyiwe latyhila lakuba lityhiliwe kwanombhalo obhaliweyo. Kodwa eyona ndawo nirhalela uba family yasekhaya masithethe ngayo uverse 49 ngokuba wathi makabonisele uYehova phakathi kwam nawe sakuba sisithelele. Ngoba akhona amaxesha okudlubo sisinanana siphila sonke kumnandi, kodwa akhona amaxesha okusithelana. Ithi version yesiZulu sakube singasabonani, kodwa eli Litye libe ngufakazi ukuba thina sikhe saphila nawe Ntsaka, futhi sikhe sahlala nawe, sahlala amalanga amnandi. Mama xa bethetha pha ententeni, this was a lovely child. Owayethi xa mbona mhlambi asuka kugcwala uncumo novuyo, kodwa kwasuka umfundisi uFrans kwafika ithuba loba mabasithelane. Eyona nto esibeke kule ndawo kokokuba emva kweminyaka bakhona abantwana abasezabuza kunini okoba watshona phi uNtsaka. Uzawuthi lo mama ukhona uNtsaka apho sambeka khona, bathi ingxaki sasuka sasithelana. Nibhetela nina ngoba abanye abantu bayatshiswa bawutshomfa uthatha uthuthu nokufake lwakhe nesikhumbuzo singabikho. Kodwa leni family they are most fortunate ngoba banayo indawo abazawuthi bakumkhumbula bazosondela kuye ngoba kufika ixesha loba basithelana. Kwenzeka ubungqina phakathi kwaLabhani noYakobi, phakathi kweMizpa neKhadeshi. Uthi uLabhani izane namatye abeyimfumba niwabeka apha, athi lo mfo uThixo phakathi kwam nawe makabe lingqina.
sizoshwabana nana sithi phakathi kwakho nontsako ukhona uThixo oyibridge onedibanisayo noba ngamehlo ingasabonani kodwa ngokomoya niyathungelana athi umprofeti uHagayi kanza uyaka bawuchomfa athi noba ngingekho phakathi kwenu kodwa umoya wami ukho phakathi kwenu futhi musani koyini ngoba sisike ba Bishop sasithela kodwa ngoku uThixo wenza imboniselo yayike uThixo lapha uthi uThixo makenze imboniselo phakathi kwami nawe nali litye elimboniselo phakathi kwakho nendodakazi yakho uNtsako soshiya loo nto femela sekhaya soshiya loo nto nasi isikhumbuzo bathi abantu ke akumulwa ehlakeni hamenda kwethu andiyazi mina kodwa into endiyaziyo ilitye sisikhumbuzo bawudinga ngoba kaloku nakwenye indawo lamiswa bamqweba emveni ngoba limisiwe kodwa kunanamhla lisamile ngoba ilitye lesisekelo abanye bakhe balicekisa kodwa uThixo wathanda ngoba litye lembo ayike masika kulaa ndawo ithi okosasithelana kodwa nasi namhlanje isikhumbuzo emveni kwexesha nisithelene kodwa namhlanje uThixo unidibanisile ngokomoya ngoba bakaThixo abantu ngokwenyama noba bangasithelana bawuthomba kodwa bayakonekthana ngokomoya sizobeka isitampu namhlanje apho sokuba litye likaNtsako lifuliwe emveni kwethuba besithelene ngoYesu Kristu inkosi yethu amen.